huko dju, kwadja zitowa ushahidi apvo ulahani. Tsiwambia kana haswa nde mamisi, nyinyi majeshi, unumani wa kindu ndzima. Nambakishe yapvo, mtsiminye maendeleo yahe shama shahanyu, haina mndru udjo hundra. Ngupveho harumwa ye parti ya mzao, ande ya kindu ndzima, nyi mamisi na mumtsabushiye, nyi shama na muhime, mrenge, mtsabuhe, mrenge ni shidjoka shahanyu mle, eni udjo kahandza mau, eka adjilwa ni turu yahe, yadjalike mbaba yatsuko mwandza. Muradi zimkinishiha, amfikiri ko wakati uwo ila 96, tsika Farantsa, tsika ulindwa ndje niloze mwana mwana mshe hangu, Madi Hassani, wakati uwo ndaka ulindwa yakandze nde dahoni, haka ulula handuza hangu mwana mwana mshe hangu, sha kadjaka unika mimi, sha kaunika marehemu Mumina Halidi, kaudu mdjomba wahe, kaunika marehemu Ibrahim Halidi, ana wananya wakaya apvo, sha kazidja ntsongesa, nite fitina, ni minyo mkontsi wahe shama shinu. Sha nde kinyume, tsirume mwanama Ibrahim Halidi ndo kana, ngodjo djuwa uta uzine lidjaliko, uzine twarabu, wewe ulo mkate wa twarabu. Udje Madi Hassani dahoni, ya hangari yake mbaba wahaho. Pvangu mimi udjo kaunika, ndje nzine lidjaliko, nzine twarabu, nilo mkate wa twarabu, pvaho uvumwe. Sabu riwafikiana, iumani wende hata udjaka waida, ehe risihi, kawadja udi ha, kudi harumwa eshama, ropandwa wana mdji, ropandwa watu si wana baba. Tsikandza ntrende ntremna bungu rangu, ngende dji harumwa li suala. Apvo nge wo ileo, inu azima, yakahandza kuseye, yaminye ndrongo, hau yatsabazisha shama shahahe, yadjarenge, ya jukumu, wairihe wanu. Ngamdjedje pvala naka. Bahi sha risoma ni unu baada rimlapva ola mwananyasi Mwadju Madi Mdjilisi, yapvo sha bidi yapvo yadjali. Sha pvaka wananya ika walolo harumwa eshama sha Bebe Jazz, ikaya ngosi wala wapanga pvadzima ndawo naye, ba watsupanga pvadzima ndawo naye, kwadjenda. Waredjeyi wafanya wakati wo uyo, wende wafanya kudjiliyo. Sha wadjidjusa yapvo, wapangiha wandru wayili pvadzima nola mlapve, ne yapangiha pvo sa iyo, woyi Mwandje Himidi, woyi Adhimu Muhamadi Kanzushela nayi, wendru wa Ibru Hasani. Wende wamrumie omdji wa Mwandza sakana, risari ungu wa shaola, kadjalapvwa, ya uyo ni sakana, wapvo wapangiha pvadzima, pvandzi kandza niendise hule, nimwonese nile ze ndrongo zizapvira kakaza mbwao nayi. Pvahe mbaba Madi Ibura, hamba ntsina udjo hwenda, ka mi ndo mfuma mdji, mi ndo mdru mwa unu mdjini, apvo ntsina udjo hwenda nadjilapve. Nyinyi wenyi, ngamdjo udjo patsa mikro, mzitangaze. Wazirantsi mbapvi, ama wazitangaze hezi hanyo zahawo. Karibuni. Sha ziri waswili si mdji wa Mwandzaza, sha tsirumwa tsiwaswili mbaba Madi Ibura. Na tahakiki keze ndo zikila kweli. Kenda nambia mrongo wo sabuzi. Wandru wao, wadja pvanu, wadja na besu ana yini. Pvangu tsimwambia ukana, wa Mwandzaza wanu pvanu wambia ukana, oliho neza parihani haizo, haina wandru wadunga mlapve, wende wafanye itrendwa ha ubunguwo, ya ubunguwo mlapve, hama ndaye. Sha karidjarenga wandru 30, walo harumwa Bebe Jazz, wala karidjarenga wana mdji wa Bebe Jazz, ramba mlapve wana mwende mwangarie mhatru. Iyo nde namna ye affaire yinu yakahandisi. Kazidjawatosha, sha warudi ndo wafanya munanu wa pvili, wawaswili mbaba hatru mze, mbaba Tahila, Tahila, au isimu ya Uswali wa Hamada, au isimu ya mbaba Saidi. Ze simu za ntsipange nizo. Baada wadja wampara yeye wamrumu, sha nga wandru boko kwadjula tsa dakika, eka waruma. Yoho waruma no roha sawia. Ila siku yahowa, djumwa hadja hamba tsirumu wanyu nyi wa Mwandzaza. Riudjiliana uraswali djumwa madrasa. Sababu djini mwambilu ukana, wandru mwamba mwalapva wala, kamdja walapva. Sha wala wa mdji, pvanyu, nganyi mdji. Mngu namrehemu yakaurijibu yapvo, Ibrahim Halil, hamba sisi, karina uwazia, kahunu ndo mdjini hao, ngwao malaoni hao, riho walora, romhandu zao, ngwadjo dja ukantsi, sisi ngarikontsi pvanu warihantsi, rido waishiliya. Inu nde namna omndrongoo wadisa, iyo nde kweli. Wende wakantsi. Sha kazidjatosha, sisi riwambia ukana riwalapva. Pvao wamba ukana ngwawo mdji. Ridjirengeza ukana omdji wahatru, wadjo dja ukantsi, kangwaona ndrongoo wafanye, sha si karina wapara, karisa ramba pvo walapve. Apvo karina mndru wapara kudjilioni, rambe za mdji, sha baada ngwawo mdji, wadjo dja ufanye za mdji zahao, watru rifanye za mdji zahatru. Kazidjatosha yapvo, sha wende wandjia harumwa ombani mwahe sosote. Iyo nde mada muhimu. Bungu ombani, eshiunga shahatru si wana razalwa wane, hau sita mbali, si udjo urithi sho sita, no si karidji huishiliya. Sha eni mndru ngena haki kahazalwa ni mbaba na mdzadze. Halafu ye mada muhimu indjia harumwa esosote, kangwandzo ka, wo raka ndasi nawo, raka mdji. Emazama yo mayili, rwana mdji wahe Bebe Jazz, rwahe Nuru, wakana mkontsi mdzima, rwana mdji wa Mwandzaza, sha eni wandru wo tarumwe shandjia hondani mwesha mashaha. Katsuhandza zike namna iyo. Owaroha wenda zawo, wamba wala wakantsi pvala rakaya, wala ndo wakotuwa. Ani ndjoredjei ndo shirika kamdjeli wa pvono. Wala waroha omahala ni rakaya. Rwana mdji, rwana wa baba. Sha wambia wananyawo, walola pvwadzima. Wakaula pvwadzima no wana mdji. Wala wakotuwa, pvakwasudja warangaria, na wo wakotuwa, wenda zawo. Sha wala wakahantsi kawaida, ho mahalani waladhimu wakentsi, hau mahalani wakara asili. Apvo nge, iyo nde namna ele suala linu lahandisa, bo mkuu wahe mwendza ngilo tadji. Shike tsini kombe madji. Rikahandza leo, oliho ndo mnono rakandza rionane pvanu, ono ri uhutadjia hali, sha rikahandza rilinde wakati, kadwa ba zinu ndrongoo ziziyao. Sha ridja rihundru zinu ndrongoo zikazanao. Kapvaha mndru kufanya, heni fanya hata yadjitria harumwa kontineri, no yawaswili Farantsa, yende yabahatishe kakudjihundra maesha. Bahi apvaha wo mkuu ya wadjaidja wawaswiliho, nge ladhimu ori waredjeze riwafunge wakentsi pvanu, watsi waswiliho. Na iyo upande wa bali. Iyo baike ngarimanao kishenzi, shenzi namna ya ladhimu. Apvo nge, ngamdjo samihi ba nge ladhimu ntsike mle, sha ngedjo ka uladhimu nike mle pvanu. Naam. Apvo nge ngamdjo ka mle pvanu, hautsaha nipvire harumwa eze mada zontsi pia. Baada nda izo hena na zamkinishiha, ritsaha sisi wake amani hunu mdjini, wakentsi omdji wahao, watru rikentsi omdji wahatru, sha wakubali ke sosote nyi hao na wananyawo. Leo kwadjaraliana ukantsi pvwadzima wali, sha wake nafasi ya ukana, wanu ngwaona wadjuo urumia ezongo zahao, wanu ngwaona wadjuo urumia ezongo zahao. Bahi yapvo ndo pvahanu wakaudjo mushkili mhuu, ndo kamia mwandzo nirenge shike shahangu, sha shitsike shahatru, pvahe ola mwandzo yambe ukana na shike shahatru, sha shitsike shahaho. Omushkili undjia yapvo, eze mali za mwandzo za pia zihisa harumwa esirikali, au tsirika mawavuka, rindja gendarmerie kedjakiri, rindja polisi kedjakiri, rindja la justice kedjakiri, mwone daraja yasa yawaswili, au kana ezo mbo zisa zirengwa, ngazitsi hunu mdjini, ngizo gendarmerie, apvaha eni ndo pashia, baike handja harumwa mbio, ngusisiwa. Apvo pvona suala la ndani, pvona suala la pvondze. Na mndru nguko ndani yahe ndele mndru mshe wahe warongowa, eka rizidjuwa, sitso zitafiti mbapvi, apvo mndru mola afanya nayi, apvo yafanya nayi nde mndru mshe. Fatsuze nkodo yadje ya mdji, yapvo lazima wadjo huishiya wayambe. Wadjo huiona wayambe, wadjo hambiwa wazambe. Idja isongesa irwa wa eshama sha pvili, sha hunu mdjini, shilo mwenelo ni watwani. Wananyasi wa karma Bebe Djazi, waroha, wende wangariye nuru watwani. Kwadjaroha wadje warangaria, sha wakantsi kawaida, hama nde mkontsi ikao ndo rakarakantsi, rasiru wazo hatru, rangu kabula. Nge mimi Hamidu, ntsina mtru hamba kalingano, hau Sumela Msaka, roha wende zaho harumwa Bebe Djazi. Ba mimi ndjakantsi harumwa nuru. Ntsula shahula harumwa nuru. Ntsula shahula harumwa Bebe Djazi, sha ngamlo shahula harumwa mdru dzima. Pvahe kalingano katsula shahula harumwa Bebe Djazi, katsula shahula harumwa nuru, sha ngulo shahula harumwa mdru dzima. Ke shahula shahe Bebe Djazi, sho waswili pvanu, asha, sho waswili foyer hawo, shahe nuru, sho waswili foyer hunu. She shahatru, si ushalisa pvoko pvekuru, au madrasa. Isho lisho rilawo, sha karitsudo ridja harumwa eze foyer, ridja rila shahula. Yapvo kale utsimwambe akalingano karedjeyi e foyer ya Bebe Djazi. Ntsudjana amba kaisuku na kaulole, bahiri hangu itsodja pvanu. Wahu kaulola idja pvanu. Djapvo kaza bwani mwananyasi mdzima na Sumaila Msambi, ye mwananya mhadju, kauhulola ngasina maha 20, ngetsi kahudja. Enge pvo nalola sha tsihundru foyer sha ahu shibaki, tsidjo hangaria rikentsi. Sha kudja djolola ushinda mdja mwandza za ndo kentsi yapvo leo, udje undza hele pvamwe lole ndje, udje untowe yapvo, nipve ho foyer ntsina hudja. Ngambaki harumwa mdji, ba wandru wanonesa ka izo ndo ndziya za si ubaki. Apvo nge tsikahandza ndadjise mbapvi ele suala linu, owananyashe wahatru, ani mabani hatru, mabani kalingano, ikaya ngwaparwao wende waelesiwa namna nyirwashina, waelewe ka tsi nde namna iyo. Zidja ndrongo za mapesa, izo ndrabo. Izo ngaridjo zidja dingoni, hama mweni kuta mwiso. Sha wanika za ndrabo zindji, ba hata juzi la justice, sha ketsina bidi hono himare sidana rizidjibu, mimi wazo hangu waka pvanu, wamba utsokentsi pvanu uke mwanashe wahatru, uke mndrumwa wahatru, ambo semo djokana mindru mipesi mbapvi, udwendo hule, no karibu edja wera ezidjizidiyo. Bo wananyaho wala, riwalauza pia. Leo nda mwezi kweli, nezo ndjazamba, esuku rako madrasa, ratsanganya kibambao. Sha kwana uri wasulisha pvahanu. Apvo ngetso hima hata suku ridjo ulawa, nge wadjo wadjia, wadjo huzingamani, sha ndjazamba, no tsamba, tsi zambe suku iyo, leo ndo zambao. Sha kazidja ntosha mimi, ngamdjo utowa ushahidi hanitsi pia. Tsipara wana Sikofia, na wana Fumamdji, kwatsina wa Fumamdji, msiriri wahe madrasa. Samba ngamwandzo rifanye ikao sha mdji sha ndjarenga zila zo hangu hama. Ngamwandzo wana Sikofia watsanu. Ngamwandzo wana Fumamdji watsanu. Wadje wafanye ikao wandise mdjini. Eka makadiri nge yapvo na Désiré, samba mwandzo wana mdji 10, harumwa eshama sha Bebe Djazi. Kama daro hantso ndenge yapvo na Mahamudu Sule, samba mwandzo wana mdji 10, harumwa Enuru Watwani. Ridje ritsanganyihe, bo wakaya kwana hudja, wao wafu, Mngu na warehemu. Si ndo riliyo, ridje rifanye za mdji, rifanye mdji wahatru, ba karitsulila mdru adja ufanye, katsi nasi. Ngo pvanu fikiri kesi djari miso ntsipia ngizo pvanu. Sula mlata munge pvanu, enu wananya, amfikiri kamwe mali nge pvanu, enu wananya, ze ndrongo izo tsizamba, tsidji tsizifanya sa budjiliyo, tsizifanya, sha tsi ya tsamba mwandzo ndrengo mdji, ni urume wa midje, bali ya wandru wao, wana mdji wa Enuru Watwani, wakantsi waro. Wana mdji wa Bebe Djazi, wakantsi waro. Wandru watsanu wana Fumamdji, wakantsi waro. Wandru watsanu wana Sikofia, wakantsi waro. Tsidjihundru yapvo. Bahi tsidjihundru na mi na Mmadi Bakar, na Swali Ali, na Mmadi Hasani, iyo ndo rarukantsi yapvo kawaida wakati uwo, ngisa ila wakarudi wandru wadjina wadje warangariye, bahi yambo akatsirenge yezi, tsipveha harumwa Enuru. Apvo tsikandza nimwambiyeni, eze ndrongo zinu namna zandisa. Tsirenge yezi tsipveha harumwa Enuru la, wao ndo wakubali wake warumisha harumwa mdji, wamrumishihe. Sha tsirenge wana mdji 10 wahe Bebe Djazi, tsirenge wana mdji 10 wahe Nuru, ridje ritsanganyihe, na watsanu wana Sikofia, na watsanu wa Fumamdji wende zapvo mkomo. Amfikiri ka Sula Mlatamu na Sula Usufa, wakarumishe ikao isho, wakati raka ufanya haini ba handu za bunu, wewe nde shika osha wandru kumesho, nde wa wavuti wa ili, matrésorier, wo ndo wakulu djarenge mapesa ho hangu, sula usifa dakanele kuku listilwa kahantsiha, na wandru wa kwa djimbarungo ya mdji. Sha ntsu ngorenga nike nuru, were were nifanyia hondru zangu, sha mse kwa sufanya mdja mwandzaza. Ndjaka unika nuru, sha tsika unika wakubali warumishihe, wa harumwa mdji unu, warumishihe harumwa hunu hatiti, walio waone alama, wadjo dja maudu waone alama. Apvo nge, kwanamba nilesha, ngedjo kamluka radhi, nikaze apvo sha tsika handza nipvirele, harumwa ze mada muhimu, eka, le fitina linu, linu la mndru mdzima, yakaulirenga, ende yalishupvize, ani inu mbahu masiha mndru, enda yaela dziwani, wandru waelo dziwani iho, yawashupvia, sha kodja husu ye shama sha Bebe Jazz, tsi ndo walo fwaye wanamdji, fatsuze walo wandru wadzima, walo harumwa rundu ndzima. Apvo nge muhimu hangu ne risala yi. Niambie wananyasi. Haswa ndo wanashe watru na hatru baki mabani hangu, walo wanamdji harumwa Bebe Jazz, ini yakaambiwa fikira ya ndrabo. Mi ngami tayari wo hudja wo, wadje wahamize ndrongo zinu. Wanambie kanga mwakazo ndrabo, hawa wambeze kweli za hawo. Ba hata mwiso juzi re la justice, ena hali wamba katsi ko pvondze djabulwa na ndzia, zikautsaho mada mbili, ne procureur. Ewo mani wandisa hindri, ele dala wo hindri. Mwana matsi dara wo mndrongo wo yapvo, hande harenge kati umdjini wakaya, waba hatru wa dola awa, no wababa hatru, no watru ba hatru, hata ze, djezi wadje, kawanu uri ngarangu hale, bari paro lapvo, hata wabe siku ya marehemu Ali Kafi. Ura wala apva yihundulwa yapvo. Wo wakahuzamba iho, izahe mapesa kangwa yulwao. Wo wakahuzamba iho, kari warengwa wadje warume mfuma mdji, ne ari ya warenga Burasani, haswa ya zamba mwadju, na marehemu Hassan Isaka shahahara, unu mkado fanya spori, mfuma mdji wa Mwandzaza mkafanya spori, mndru atsikira hadalo. Unu wahadisa mirongo na zitrendwa. Sha unu mkado fanya spori, amba adja premier, ntsoda kimfuma mdji. Mndru atsikiri, zo ndapvo. Izo pia zambwa iho. Sha nda zidjibu, sha tsi ndja harumwa mada kautsaho. Samba yandise she shitrendwa shinu, Mhadju Mmadi. Hazambia mndru amadena mna zamba ila. Ye hakaona ko mndrongo hakubali. Hamba tsi yazambia mndru ndo kwa Panama. Riswali, wo msiri dju, riroha, tsidungana naye na Saidi Jihadi, na Abdallah Ali, rendereka tsi pvanu ndrongo kantsi, pvaye wo programu za ndrongo kome kuhuru, amba tsi ndiho, iho hafanya. Mna polisi wa hatru, tsimwambia kweli mndrongo uwo, sha tsika wamba bêtise. Tsika ndami na wanama apvo sha djaka midji. Handzi ha procureur harumwa le bungu. Tsizamba kweli, na tsizambia mndru Panama, ende ya mvungwa iho, ndeni nambao, sha ndjuka endo Abdul Hamada, sha hamba Panama, naka ndaye na Burwa Saidi Jihadi, na Abdallah Ali, tsizamba. Pvangu, tsikauzamba bêtise, sha hadja, hazitangaza hunu mdjini. Tsiwamba kayene shaka utsongesa Omani, ni bwana uwo. Uwo ne uwo Omani, kudja kantsi hangu naye, hasa hala mwana Bambao. Ntsina utru humtsengelea pvahanu yaliyo. Pvahe kana utru humtsengelea, wala kana utru humtsengelea harumwa Bambao. Ngudjo enda Mbadjini, ngudjo enda Hambu, Mitsamihuli ya Mahame, Itsandaya. She Bambao, kana utru humtsengelea. Woyi, nenda tsahe Bambao. Yo nde solution niyonao. Pvao Bambao mbali warere so Mwandzaza. Yadje yambe mahutadji, yahutadji yao, idjo utsongesa, ni shipvadzima naye, procureur kamwe mwana ma wakaya, tsizamba heli. Izo ndizo nionao, itsongesao ye suluhu. Eza Omani, iza mwandisa yeye, tsionesa ne shitrendwa kahambia mndru fulani na mndru fulani ni mlavu. Pvahe hauzisa kana, ewa 16 wanu, 12 wanu wakana wa mwangarie warende, nao kwadjalawa. Iye hana kwa waedji, wadja waili wa mdungu walawa, 12 wanu wakenda harende. Epvanu weka henda harende, wanu wahe Bebe Jazz ne nuru, hawo wanu wahe Bebe Jazz bali, wanu wahe Bebe Jazz bali. Apvo nge tsikandza nipvire harumwa ze mada zontsi pia hambuta swali, ngamdjo samihi, ngamdjo karadhi, heni poto ikao tsilifanya pvanu, mzirenge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa, sari shiliya MR. Eza ndrongoo zidja wadhwihi bo wana. Alhakika, ngamdjo amini, ekatsi namna eza ndrongoo zahenu. Apvo ngadjo kabisa ye mwananyasi Lokasa, yadjalika mngoma pvanu, imwambia nikanga moja mtu amia kwenye masuya, shaka tukumbwa hangu. Karibu mwana Lokasa. Assalamu alaikum. Kwezi wazee wangu, mabani yangu, wanashe wangu. Ndjandza nikimlea, kwanza ndo mwendo kauzamba pvanu, akano mdjazi ntsika mdungu nyizo, urongoa harumwa ze mikro, sha mi ureme wangu ntsi hezo. Nde tsidjanga mrongo, pvatsina katsiremewa. Ndo ukana omani wadjiri harumwa Bebe Jazz, sontsi pia ngasi ashiri ngaridjuwao. Pvanu linu trambo rarenga radjisasanya, ndo ngaritsaho wandru ikao ndo wadjisasanya. Eza handani ndo uka omani unu yali wandisa si wananyanyi rilo manga. Rimbe ha katiba hunu ndjeri ensho mwishi wahatru. Yende daraja ya ukana, eheli rabeha le katiba, tsi ndeli radjibu. Kaidjatoshiza, rifanya ze mbio pia, na ze mada pia rielewane. Kaidjashindo mkinishiha, leo rende rirende ha ukana, sisi wenye shama, rirende ha maadui wahe shama. Ze alama ngamwonao, ngamrambuao. Ngamfikiri ukana, tsika Ulaya, tsipare mwana Mali Mahamudu, tsipara Roniki, tsipara Afrika, riwonana harumwa bundjilio liyo. Haka si heli raenshi, si karidjaenshi kimazama, haini mndru ngudjuwa pvo yazaliwa, sha rizalwa mwandza sontsi. Hunu mdjini, emazama yafanyiha, ze nyimani zifanyiha, wandru wadezana, walapvizana, wangana, sha rende wakati, ridjari mndru kaumani tsi hindru, rifanya ukana, emazama, emana ya hadja, ndo mdji wakaya. Na pvanu heli za hadja ngazilawao. Pvwaka wandru walawa, pvwadja wandru ngwadjo ulawa, nano wadja ngwadjo ulawa. Sisi, era eya hangu ndami no wanama, rikubali ka ye mwandzaza ngiyo, nane mazama ngayo. Karidjaenshi harumwa ukana, obuha matso hatru, ye mazamani yakofanyiha yo maili, karidjahundra mndru mbaba harumwa shama, sha rihundru wanamdji pia, wafanye mazama, owababa wakana plasi yahayo. Ila plasi ya wababa wakati mazama yafanyiha, kapvatsi yalola harumwa mazama yanu, yakantsi harumwa shama shahe. Sha ngutsoroha, henda ngaria, wala wakaya. Ngapvo sisi wandru ko ridungu ye hadisi iyo, ngarumbo ridunge hata wakati udjo udja. Leo wadja wandru, wadja ngwatsaho mbina wanyumeni watriye. Karidjaharaya kama mwanadamu tsisalimina nuvu. Sha rikandza ula mbina hondjia, rielewane ka ukubali zo wandzao, pvapvo ukubali zo wandzao, sha narelewane ya ukana. Kuna ushindo usaza mvu, tsina ushindo usaza mvu, narienshi pvwadzima, sha ne mndru akane fikira. Kaidjashindo mkinishiha. Manga rikantsi ya ukana, ngasina omdji wa mwandzaza, ze alama mwono, si karidjo tsanga kimazama, si karidjo rema ngoma ya ukana mazama, sha si urema ngoma ya kimdji, ridjuwa kana nuru nguremo, Bebe Jazz nguremo, sha nutsanganyishana ndami ne mwana baba ya djali fana ntsango pvwadzima, nuru angane mwandzaza. Sha karidja paro dje fikira ya ukana, heni mndru ngena shama shahe, na yapvo mazama ngayo, ni udjo rema twarabu ya hangu, woyi udjo rema twarabu ya hahe, sha ze mbio pia mwandzaza. Leo mndru mwandzaza ribuha ri mndru matso ya wandru, hususwa amndrongozo mbapvi mashababi wanama, ya ukana ezilio zo ndo soma ezidjao. Ndjadjo shinda ntarumu mndru tsohandza rike pvwadzima. Sha wasiya ndjo niko wanama, ndo ukana omani wende daraja ya ukauhisa, sha pvaha mndru kutsaha mwanadamu waye, yamrende kutsi hindru. Nami ngamfikiri yaheziwa heziwa, yasisiwa sisiwa. Kapvatsi mwanadamu mdzima harumwa si wandru lo pvanu udjo shinda le riziki itso yahahe. Sha eka mwanadamu hafanya dawa hata hisa twamaya, yena ndrongo koyo ufanya, wanadamu pia wamlaimu. Rende ko gendarmerie ngamina mezi mili wa nusu pvanu, tsende gendarmerie nkado sita, tsende mahakama nkado sita, ndjaparo djitswa ze nkado 12 izo, na endo pvalani. Haka ngamdjo ka izo nandisa ula yaho hamba, izo ndizo natsodja nandisa uno zamba hata idje juzi. Yika le 16 janvier 2010 pvanu, ye mahakama yakauhisa, mimi binafsi, tsirongoa mrongoo, ze ndrongoo rakambiwa, ihisa ya ukana tsisa ngami mtoharifu, ntsina ndzia za ukana nihukumulwa ne mahakama, hizo nahamba. Sha ndo ukana, ngamina nafasi ya ukana nifanye mahadisi, sha ye mahakama kana udjua nihukumu, akandja undja mahala tu yaheze ndrongoo nafanya. Na heze ndrongoo nafanya ndo mlawo wa hezo mbo hunu mdjini. Na mi ngani mwashirishoni wananya mlo pvanu. Ndjadjo andze ketsi mlo zo mbo za milioni na milioni zirenge zende zabaki gendarmerie. Sha ula utsaha nihifadhwi ze roho zahatru, no wanashe wahatru, no wazee wahatru. Nyi mka hunu ndjaka hunu mwone zadjiri ya uka leo ngasi ulanga rilo mbio rihulu zo mbo, ridja ufanya shuhuli tsamba tsina udjo uronge shombo na rumio, pvala horuwa tsika pvala tsika uruwa haufenya, hau pvala tsika uruwa katsika uria, sha pvala tsika utrawa ndrongoo zindji zitsirendele. Kazidjatosha. Mimi binafsi tsiono ya ukana ngarihundrana no shuhuli, ketsubidi zo mbo zinzike pvanu, eka zo mbo zinzi ndo ka pvanu, rifanye shuhuli, rifanye djentsu ila, apvo re zo mbo wanadamu, ngazidjo watoni. Hakika tsifanya ze namna za ufanya ritsimane, ezo mbo zidja zirengwa, ngizo gendarmerie, ngwadjuwa uka heni ntsu ridjo elewana, ezo mbo ziredjee. Sha ukaidi ngutsukwenda wendjeza, mwono juzi kana mwananyasi pvanu, Selifu, hakaupashia, usiku hakaupashia uwo, mwone zarendeha, hende haudziwa, na pvala kadjarahitswa, kadjahiba, kadjaundriha na bange, sha ndo ka muo mwi wa mrehisa twamana ndrongoo itsokao zontsi. Kazidjafanyila wandru msomo. Juzi tsikandza nipashie, ndazilawa izo. Na pvo tsitrende tsimwambiani pvanu ya ukana enkodo ihisa yamba ngamina haki, ntsina ndzia za hukumulwa ne sharia. Sha pvanu ngasi harumwa ntsi yambwao Ngazidja. Tsende tsilo pashia, tsiaretewa, ze ndrongoo zihisa ya ukana ngamwaretewa, mahakama yende pvala wakati ula procureur waye. Tsena ngani mhaniyo ho trengweni hunu, ba nga wanadamu waelewao nayi wambo, oya Azali, oya Azali. Procureur waye ha téléphone à l'aéroport, hawambia kana mumbule apvire. Ba wo katsina halatu ze ndrongoo zahe zika ndizo ndrahafu. Tsibuliwa tsipviri, tsende tsikantsi ze colis zipvahiziwa, wakati rilo nono ze colis zisa zo supendu mshangu, mi ngami hunu. Waye Azali, hapara tsena hamba ola mndru namwamba kana namumbulie, namumzingare. Yapvo sontsi ngaridjuwao ka tsihwandza hapvo. Alimuradi eza kandziro zirende hanyangu, ridungu ze tabu hiti, rihundru wanu wanadamu, ikao warekele ndziza, tsi hashari mana mndru kadjiambedje, sha warekele ndziza ya ukana ngwadjo ushinda wariminye, na heni mndru aregezwa ni Mungu, mwanadamu kadjaparo shinda mminye. Apvo nge izo nadjo tsaha usoni mwanyu wazee wangu wa mwandzazana nyi mashababi, ndo ukana ezidjiriyo zinu nazike msomo harumwasi. Ba leo ngapvo yazilwa yahenda, ngapvo yazilwa udjo henda, maudu ngapvo udjo zilwa utsudjo henda. Hauka ngasi manga, ngamdjo kao porwa Msa Sufiani, hunu mwandzazo sha maudu wedja Ulaya ngo porwa dzina djendwa djina. Ngawe Ulaya, wodjo hundra karatasi ngodjo hunu, hunikwa provisoire, wedja hunu huzilwa, yaweza hunu zimenyeha. Na izo ndo wanadamu wao, heli wandzo wazifanye. Izo nakautsaha mwanyu wazee wangu na nyi mashababi. Ndo ukari hundre dalao la izo ndrongoo zinu, bali ntsi bala djala lokasa na Ali Mahamudu, sha linu bala djala tosontsi. Ze ndrongoo zinu, zandisa randzi pvala ta hundra pvanu, raka pvatsi zamenyeha, sha ngamfikiri ngapvo wakati ko, pvanu mwanadamu yodjo hashindwa ni imani. Neka mwanadamu hashindwa ni imani, yapvo kuna zimenyeha. Ntswenda hula mtsunguna juzi wonazilwa, tsono ngapvo nyumba tsiyo yapvo, kangala nkuu tsilo lilo yapvo. Lipvulwa kiasi ka, alhamdulillahi, tsino uko mndru subuti ya zambe ha mndru djwao. Nizangalia, tsiono wanu wa gendarme idjao, idje ifanye constat. Pvanu ngamshukuriyao, harumwa nyi wanama na nyi wazee wahangu. Tsiono ze convocation zadja hunu, mpva délégation yendo gendarmerie, mwende mwambia ukana ze convocation izo, na warenge magari pia wadje warenge wa Mandzaza, ba zinu zila, zila tsi wa Mandzaza nde rafanya. Ani ndo fuvu ngamshukuriyo, ba pvo wonesa kaye nkodo, isa ngiyo ya mndru maarufu. Mimi, kedjatsongesa kele opvo mshawasha zuki wangu, mana ntsina udjoka na mbetsi mwanangu. Na Muhammad Hassan dzina la Masi. Ike ngamdjoka ukana rancune yahawo, ya ukana wende wanifitini, tsizilwa, hau ndjapashiya. Mi mwanadamu. Na mi tsidjwamba ukana, eze ndrongoo nizambao pvanu ngamzambao mwenye niya, sha ntsuzamba kindrushe. Aka pvanu ngasi tengweni, ngapvo marengo ya wandru waume, ngapvo wandru washe. Leo wanama wao, ngamfikirio waili wadje wanihundru yapvo. Leo wende daraja, wadje ngwambo ndjaka yapvo, wandru walo yapvo. Ntsu wala yumu, wala ntsina utungu nao, sha ngamwaniko waswiya ka, eka wahadalwa wahadaliha, mi ndjahadalwa nahadaliha. Ba pvanu ze ndrongoo zinu heli mzidjuwao, na mana hanami, ndo ukana mimi ntsina mashindano yangu na mze wangu Sufiani, ntsina mashindano yangu na mze wangu Swalihi. Sha ngamina mashindano yangu nawe, bo zuki wangu Mamdu Sule. Emazama yanu ngayo pvanu, ko mdzima harumwasi utsine valeur ya shama. Mimi heli ndjelezao. Haka zuki wangu Mamdu Sule, ngawe na foyer, ngawe na zombo. Pvangu ngamina foyer, ngamina zombo. Ngamfikiri lo ndele bangano lahatru. Ngaminao. Leo pvwadja daraja ya ukana raha ndja waswili harumwa emasterehi, ngamwandzo emasterehi niyabadili neze ndrongoo izo. Zinu ndeze tabu zirihundrao harumwa ze nyimani rilo nizo. Na mi rangu ndenu, rangu nde Bebe Jazz. Mimi ndjadjihantsi ka mi wa Bebe Jazz, hau mi wa Nuru, sha mi mwana mwa hunu mdjini. Haini zidjo hudja, ketsina we, ketsina we, mi mwana mwa hunu mdjini, nsimbushilwa mdji. Sha ntsina udjo ukana nike Mwandzaza, haka pvanu mazamani karidjafanya djuma safarini, sha hunu mdjini mazama ritsohanyisa ha famille. Leo ngamina zuki wangu Brema la Karosi na Muhammad Asima kuna na Athumani. Ngiyawo mi ngamfanyilwe nguruma djendo djenda. Oko heni pvanu ndjo enda ngamtsaho wandru wao. Hau wo wanifanyilwe umani wadjo waredjenda. Oko ngona mahutadjo yahangu. Ngamfikiri ndeheli mimi nadjeleza harumwa emazama yahatru. Leo eka mwanadamu haono ka mwandzo adjikaya, izo tsi ndziro hodjikaya, sha narikubaliane ka mwando adjikaya, ukubali ka pvanu ngasina shirika. Ba pvanu heli riko kuwaswadiki ni wofu mwa mdji, heni mndru yambao izo ikao ndo yandzao. Tsi uka pvanu sontsi pia karitsurambiwa, ya uka pvanu ngapvo ulo na haki, na utsina haki. Sha heni mndru ngena lebea lahahe, waka ikao kantsi ngwalao, hau ngwanwao, mndru kutsorenge fikira yahe mwandzani wahe, harumiliya ye ulo na haki, amba katsina haki. Ntsuandza ndjie mbapvi harumwa wazee, mana izo tsi daraja zahangu, sha ngamdjio harumwa emashababi, ketsina we, ketsina we. Wasiya ridjo nikana ndo ukana mndru nadodjuwa ye ntsihu yahahe yalo nayo ne ntsu yahahe idjao. Ba pvanu ze tabu zirihundrao zinu pia ndapvo mndru atsodjuwa heli yandisa ne heli yahisa. Sha heni mwanadamu mdzima harumwasi, udjuwe hela hahe, ye heli yandisa, no pvanu yadjoka uredjei, karidjadjoka ridjihundru harumwa ze tabu zinu. Mi ngamwamini ukana mwanadamu kadjaparo henda ye itsina ezi ya Mungu. Ngamwamini ya ukana kawadja hamndro pvwatsina tabu. Sha nde mwanadamu kutsandza alale, yake rukuni ho dju hatsodjihundra na milima ya dhahabu na fedha na nafasi. Na pvanu ngende namna hiyo dunia idjo kaisa hali. Ye dunia idjo kaisa hali, nge mndru elala hadjo mtsodjihundra na nafasi. Wala ko mdzima harumwasi yadjo tsauliwa kabila, yadjo tsauliwa mbaba hau mdzadze. Sha mwanadamu hadja, yaenshi, na pvanu sontsi pia ngarionao ka eshi yezo mndru mndrini mndru kapvotsa shiona. Kena ukiririka harumwa mdji wa Mada unu wakana wanazioni, na wazee, na wandru tsoka uyontsi. Rawaona heli wakauyenshi, itsodjali udjo ribele mbina, ikao kuna urifaisha ngodjo rizingamani. Ngamdjo mbapvi harumwa upande wahe zuki watru rakana ye Mngu namrehemu, yansongeza wakati uwo heni mana niliyo nudjo mwenshi. Na marehemu zuki watru Ali Mwinyi, ha dzina la Lipasoko. Miongoni mwa usiku tsika ndami naye wakaufanya voti za Sheikh Ahmed, hanamba hadisi kawe hadisi ya taba inibaki. Hamba heni wakati walo waheyao na wasihao, bahi mtru tsodo dungo waheyao. Sha mdru kado dungo wasihao. Bahi ngo wasihao, wandru kenda waparisa waheyao, sha utrende hwangari waheyao. Izo ndeza niunda unu mwandzaza, harumwa ishama sha Bebe Jazz. Ngamdjo miadi uka haina wakati, ridjo uka ngasi harumwa mkoba dzima. Na mwelewano, uwedja umani, ngamdjo dungo waheyao. Na sontsi pia kapvatsi ulo mfuma tso pvanu, mdru ngudjo eshi heyao ne shisihao. Sheka mwanadamu hamba ngamtsungo dunga baba no ndapvo nandzao, hau baba zindri zinu no maswilahi, yo shawiri ya mdru. Sha ngamtsaho, nyi wazee wangu kwezi mlo pvanu, na nyi mashababi, rihundrane na hukuma, hauna dalao, la ufanya zindrongo zinu, ba nge dingo yi umdji usa ngwendao no tsimbiza. Wananyasi wanu, wakantsi, hauminya omdji, wakantsi, hauriminya, wakantsi, hauminya zahao, izo pia ngamwonao ngamdjuwao, sha ngami wadjibu nizambe baada ngasi harumwa tengwa mandalini, mwone zaka zarengeziwa zakauminyiha, mwone zaka zaminyiha zakaurengeziwa, izo pia ngasi pvanu ngarionao. Apvo ketsi djwandza kwezi, rikubaliane ukana le bala djali ndi ntsi la mdzima sha ni ndatru sontsi. Nikabali dja mdjini, mdru kadjwamba liungo dje mdjini ba mdru amba nguremwe wa wandru areme wahahe. Pvanu sisi sontsi, he maesha yatru si wananyanyi rilo pvanu. Kapvatsi mdzima ikao ngudjo kaundra maesha apvehe Ikoni, hau Mbashile, hau Ndzuwani. She maesha yatru ndahunu toujours. Na nanyi wananyasi mlo pvanu, ze taabu ne ze raha mzionao, yao nde maesha yatru, hunu ndo mdjini hatru. Apvo nge, eka pvo leo wabuha wanu, wahimi 50, wamba ngwarendao si wananyawo rilo pvondze nanyi, kinyume upande wangu mi tsamba ngwarendao ndro. Mimi zidjilio zinu ngwarendao ndro, ba kapvwana ndrongo itsona mwiso. Na mi ngamfikiri ukana eheli wadjuha leo, walo djumwa ndjo mabiro wamba ze ndrabo. Walo djumwa ndjo mabiro wetrela fitina. Wale zitsona mwiso, nde zitsona mwando. Sha hini zilo na mwando, ngizo na mwiso. Ngamamini kawo mwiso ngodjo hudja. Na wele wahima ukana ngo ni fitina, ngo fitini fulani, yatsende Ulaya, na uhu kantsi kangulindo ulo Ulaya, ngamlindo mwiso waho. Haka ngamina yakini kawe kudja kantsi kangulindo ulo pvanu, sha ngulindo ulo hule. Sha yapvo ngapvo fasiri ya izo ya azimia. Owasiwa ndjo nika wanama walo pvanu, ndo ukana ndo uka haudjuwa, hususwan ndasi wananyasi wa Bebe Jazz. Ba pvanu pvanu nadja pvanu, nge ya Rabbi nafusi, sha ketsi ya Rabbi umati. Alimuradi sha mande sha hatru, ze mbio nde za hatru. Ze taabu rilo nazo, ngamzambo tengweni hunu, djapvo nazandisa, Mshawasha ne djamaa Mshawasha, kwadjakubali ka pvanu mi mbundao, sha mimi upande wangu ngamkubali ka wandru ndami. Haina namna itsokao yontsi ngamkubali, ya uka mimi mndru uwo wandru ndami. Apvo nge, kapvatsi yatsusikitiha ze semeni za mwiso zinu, eze ndrongo ziridjiriyao. Hukana ngasina umani wa djidji, longo tsuwenda welala wandru. Zinu fikira mbi zindji, na fitina zindji landzo lihuntse kafa, harumwa omdji wahatru. Sha ngamfikiri ka haina za la mndru usoni kazidjaparo ndiza mndru. She zidjo ndiza mndru, nde za la mndru dingoni. Wananyasi kwatsina fikira ya ukana pvanu umani unu ngona mwiso, kwatsina fikira ya ukana zindrongo zinu ngizo na daraja ladhimu rizifanye. Apvo nge ndjandza nikemle, notsi zindrwadjina, ze ndrongo nzambao pvanu, ngamzambo ho monenia, ngamombo Mungu ka nyi wazee wangu na nyi mashababi mlo pvanu nde dalao la ze ndrongo zinu. Rizifanye, shele maudu zedjiri, rihundre dalao lahe zitrendwa zaho wandru wanu, maudu relala, rilale amani, redjuwa, redjuwa amani. Wassalamu alaikum. Ewa, mwananyasi lo kasara. Fatiha. Amin. Ça va changer. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا وأنت خير الفاتحين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Vanuna Mars. Filme tsena babu, babu mdjomba. Manu, Manu, Manu. Manu, imate, mate. Ndzuwani libérewa. Ewa, Ndzuwani libérewa hao. Ari filmeru. Ino iyo. Yongerao maudu. Yongerao maudu, ngari mama rari kwa hata. Odaruma unu mwada wa wararu. La bunjiro la mandama. Kaidi wana. Namsindihe. Namsindihe. Wende mkaidi wewe. Umani undjia, si karidjadjo handza undjie. Si karidjadjo handza. Ewa. Ewa. Nde mila hau. Ewa. Ngapvo watsoandza shama, ngapvo wandzao shama. Mimi ndaye hau kango nda shama. kana udjoto sasa ni mnono heli. Na mi ngamfikira siku zombo zinu zaka uroha pvanu. Rika pvanu sontsi pia, kawatsi mndru adjoke zombo zinu zaka uroha. Katsido karifanya bundjile masiku, zombo mbaro nebo la sile zombo ziro. Ika le 24 décembre. Eya, le 22 décembre 2009. Rambwa le 23 ngazidjo uredjei. Hata leo le 24, apvo risa ushiliza mwezi ngaridjao. Ezo ngazidjaredjei. Pvahe haono ukana, zinu ndrabo, inu tsi djanibu, ushinde iriheze. Wandru wamba ngwauna sirikali, ngwauna pouvoir, uka ezo ngo zile ngwatsanga ndo rafanye mwezi. Tsi nde zo ngo, tsi nde ze mali. Wotso shiheya usha pia mwisho djumotso zama. Haini ibsumunu na ngarwa nama. Hadja harangaria, sha hadja harangaria ka mambo wa shama. Isomesha mashama. Apvo nge tsikandza, nimuoneseni nyi wana mambo pvanu, so inge pvanu. Haini ndrongoo ridjo hamba pvanu, izo ridjo hamba pvanu leo masiku. Ngena izo adjoka urambia, baada nde fikira yahe, ngena izo yambiwa apvaha yakadja pvanu, izo pia, zitiye pvanu, mpaka pvanu, inyukase, kaungero hao. Iyo ngena le bundjilio lafanywa djana ni mwandzasi. Iyo na le bundjilio la inu commission, mara pvanu nde commission yahe Bebe Jazz. Sha pvanu sisi wanashama Bebe Jazz, le djanibu ya hodzima. Ngasi wendji, tsena wendji, karisa rishiliza mengo mfukare ngarendao. Apvo nge tsikandza nimuoneseni, yaani sizo atadokore wa kila saha, apvo pvanu tsikandza umona nunu, Bwana Raisi Hamuda, yadjitekeleze pvanu, neze fikira zahe, rizalalamizo, rizalamizo, nanizo, zazondo zalula pvahudja pvanu, yawayanika twa mukaswa, zizo tazi mwanzi yani. Na mi ngani mwashirishoni kaizo henyo ridjo hamba pvanu, izo mbo katiba ridjo hamili, nge milioni twali, omkoa hatru pvanu, no mkoa hatru pvondze, no mkoa hatru na wananyasi. Yapvo izo nde za habari bwana Président, apvaho mhuu wa urema, ureleze emadhumuni yahatru nawe, ni yaho nasi. Izo nde za habari. Bismillah, marahaba. Omwedja wahanyu ikao ndo mwatsanganyiha. Mwatsushinda mwataratibisha baya ikao lidjo djiri harumwa she shama sha Bebe Jazz. Sha ze ndrongoo zapvira he namna inu, hauka pvanu tujuru heni mba inu ilo sirikalini, ili hafadhwi. Apvo nge baadhi ya ezo mbo kazidjaminyiha, karidjaziha, tsimshukuriyani. Na mi hodjani mwangariyeni, wala na kamina otsi kauona ematundu wakanayo, wakauyafiniha, no warotse shama. Haukaya eshama sha Bebe Jazz shinu, yemila ikapvanu. Leo ritsi djihadayo kaya, yemila, ngaridjo ridjikaye ritsapvwe pvanu. Na zila, ekaya haini mndru ngulelo mwana, mndru mwangaliya randzi otambayoni, sha hotambayoni, hodji, ye udjidjusa waye, eka lebwe limko, haponse lebwe. Apvo nge tsangaliya tsihundru, wandru wakana sirikali ya Bebe Jazz, ze dhwamana ziwatsoha. Haukaya wakuliwa le taya. Namna nuni eka kuliwa le taya, yapvo etsuka udjuma ulala mirini, nusa pvontsi hata djo ufanya djindrwadji. Apvo ngeye baadhi ya ndrabo wanibaliya, reno sirikalini naona, tsidjusa nkasi. Tsiono kami waziri wa handa, sha mi udjuwa udanguse sirikali, nirenge sirikali ha muda, hata haini wakati wadjo upvira usalama wahe shama. Ndjamba ngamshirengo djo wanama waka pvanu wamba shinsha hawo. Shele, ye mndru naelewe ndro. Ngamshirengo tsiwatsani wapare rihadisi, tsipatsa micro kwadjadja. Yapvo tsifanya uka hakika ngwandzo wamenye. Apvo apvaha esha nibakiya hindri. Esha nibakiya nde sirikali. Nimdungeni ndami nanyi, harumwa komisio yinu, rende hata Mnyezi Mungu yadjaaliye, riwaswilishe ze mali zahatru ho foyer. Basi yeka riwaswilisha ze mali ho foyer, wapviri usalama, ba ishe maudu ngamdjo sa pvontsi, ritreze kandida, rireze voti. Sha mimi ndjamba ukaya, leo ngamdjo ndrengesa mashababi Jazz, nike mi ne raisi ndjoka uruma pvanu, na hwe katsi zingara ha muda, tsirumwa Azali nde heli yafanya. Katsi rumundro ngamdjo votiwa, ngamdjo hundra. Hauka sisi karitsutsaha bwana mkubwa, karitsaho maendeleo ya shama. Sha karitsutsaha mndru yapvo harumwa mila nkuu wau, no, karitsi. Sha ngaritsahao, ani heni mwanadamu, utsidjo minya isimu yahatru wontsi. Salamu alaikum. Haukaya, haini mwanadamu, yatsahwa swamaha, ya haraya, yawe mndru wa mndroni. Eka leo utsaha swamaha, ni mwananyaho mwaka umana uharawe mndru wa mndroni, kafadhali ke bambao. Kafadhali ke bambao kamili, randzi wana mdji, randzi bambao wandru wakabidi warihifadhwi. Apvo nge, ntsina ushinda nike mle, sha ngamdjo rudi ntsantsanuwe upande wahe wandru wa mila nantsi. Wa mila nantsi nwake radhi, ba karina ushinda riwadailiye, wadofanye adaha wedjihentsi za pvahe Hamidu Nse hantsi mbali. Le suala ilo kalitsi pvo fwaye, tsena mndru na tahadhari mndru atsiliheze pvanu. Eka haini mwanashama udjo dja pvanu, ridja rifanya kungomanyo la shama, ridjo tsabushiyana, rilaze ada zahatru pvanu, ndasi no mdja mwandzasi. Halafu eni mndru wandzo ya hawedje iyo, iyo mndru kayi hauwa hauwiya, hauka ilo tsi ndele daula. Sha ilo kungumanyo. Sha ilo kungumanyo. Apvo nge, ila suala ya ukaya, leo inu, sula usufa ya kena le kanga lahahe, yadorenge mila yahahe. Pvahe Sufiani yakane kanga lahe yadorenge mila, ilo tsi la pvanu fwaye. Mndru na tahadhari, mndru atsilisaiye pvanu. Ela hatru pvanu, ndo kasi wana mdji. Pvanu upande wa ukao piya le pvanu la. Huono kango niko mhadju. Ana udjalile pvanu, udjo djaliliye pvanu, ane le tari kango wandzo udjo djareme pvanu. Sabu ngazo ele ya ubadi hasa le kumbi, hauka ilo kumbi. Sha iyo tsi ndrongo pvoko ngazidjo shindo kiri harumwa ye mwandzasa, kazina ukiri raha. Zila tsika urambwa randzi hale. Sho wandru wala tsikandzani watunde, waniwoze voti. Sha ngammo mla pviyoni bo wana mamlo pvanu. Inge tsi ungize voti ntsitsowa fanya djasa zila zindru la unguha. Na watowa. Sha wadjuwa, kaye mndru woye ndo hundra voti pvanu, yapvo saye. Wanipvitiza helila, warenge wanikabdali. Ndja haraya. Sha o wakati tsaunidja. Ndo wakati wa uzingara ze ezi, nimwambiya Abdallah ho shariani kakaba vuli. Dauli. Baye sirikali wakaniyo ihushindi. Mndru kakaulela wana, yadorongo ha vumbi. Ipvane dhwamana wo si hadja. Ndo tsoka udo wangana. Ha? Mi ntsina wangana na mndru. Eke dhwamana intso hana tsonika mhadju. Itsohe mhadju yanike Sove. Itsohe Sove yanike Kalite. Itsohe wala yanike Bakari. Basi, yo nde ndiya shama. Sha mndru atsirenga kaza pvo ifuba. Yo ndiyo nko wambiya. Ka mndru atsikaze ifuba ya shama. Ba inu turu, ngamwona wentsi. Wafanywa tournante, mi ntsina ufanya tournante. Ntsina ufanya. Ba yende ngandzo itolwa, sha ngapvadjo kwa wandru ngera isadjwe yapvo. Sha, tsikantsi pvanu, hautsaha usalama wa shama. Yeka tsende hata ezo ngozi wasiliwo fwaye. Yende hata usalama kautukiri netsoka ntsi, netsoka hapvo. Paka usalama upviri nundo udu. Katilanga vyora revola. Sha eka kodjakiri, utsinoneshu, mba netso zingara pvanu. Netsoka yapvo. Na mi ngamwambiyoni, ka le pvazo, la wandru wailwao, ze mapesa bebe djazi. Haini mndru ya mbala tsifanya uke ma président, waka pvanu waka upatso wandru, wandru wa mdjo ware maengo. Sha tsifanya ukana. Baadhi ya lapvazo, wauka ngamna wariye pvanu, bapvo ntsina ulipva, mndru natawe iho. Ba osi ye mndru djabi nele daho lo hanyu. E mapesa redjeyi pvo fwaye. Yapvo izo nde ze habari zahangu, nakautekeleza usoni Mwanyi kungumanyo ikao ndo nadja na mwaswilini. Nandza rifanye taratibu hata ezombo ziredjei pvo kwaye. Na uomba dua, ezombo ziredjei pvo kwaye. Sho wandru wanu, watsonga ezombo zalatsiwa. Yapvo toujours ngaridjo ona no mahakama. Mi naonge ezombo zidje hunu. Yapvo ngamkazo yapvo, ngaridjo wonana tsena, kangapvo mwanama wa urenga mrongoo, ngudjo djuwa urongowa, yatimize zahe, wa ila nlika. Shinda sinao, kwa wadjadja shinda sinao. Nane kawadja mau, wamba ngwandzo wake pvanu, kana shughuli waifanya, ahla wa sahla. Ahla wa sahla. Kapvatsi tabu. Ouais. Ndele bango la shinda sinao. Nane kawadja. Ah, bala le suala lila. Tsikatsi nitsamba, mina osoni mwao. Sabu ngozo. Ka ipvanu za bari ndini, mwandzo mmenyesha ma suala la djidji. Akama mwandzo mhadzi yale esha hangu. Madebulwa yale esha Saidi. Sabu ngozo. Emana ritsoridhiana no ritsimihesha maindri. Ah, yapvo eka rinoridhiana. Yapvo kula pvakendo kama shughuli mendji. Halafu yapvo wandru wadjo loroha. Una mi tsindo dzisha ndrongo mbia na mi. Nambia ka umyeze sopura. Hayi, nge yapvo ngotsodja za ritsi zingara te kama djipote. Itso zingara yapvo hata. Henga tso kwa nanda. Ha? Ah, pvahe, président wa wanawashe Masinde. Wonde mwinyi unambia ukana. Mi ntsodja ngazire ntsi iho ziwone. Ezombo, sabe pvango shelo kasule tsi mde na tura kutsi mi pvala tsi muhantsi. Nge mimi ngotsondza nike bayi. Ha? Pvahe harafa. Kugaza, saba tsena na daza gwenza. Mimi nitsino rogole ndrongo. Siyabu zino kwamba izo pia, izo pia rizidjuwa, ukana. Kedjadjo kiri, rike mahakama, wambiwa, rike djanganezo. Mwamba kama nzo mke tsidjani. Wanu watsamke pvadzima mhara. Ngena mkentsi, mdore ndesha hanyu muhila, nomsodesha hanyu. Letari lehidja, kamna ndugu ntiti, le letari. Ha, nge pvanu maudu, pvanu hasa suala. Maudu waledjeziza zintsabuho zahao. Pvanu fwaye, wakajusha tusinao. Katsuenda kapvanu leo ngaridjinikao, hama ndawo rimnyesha ma. Halafu pvwadja twarabu, idjangere mao yapvo. Sabu ngono, nde le président. Ani ngamwabuliyo wareme twarabu. Sha kwana uruhane mapesa. Elewa. Haukaya utsi hama nde ya mila, kangwadjo kambe kawapara ngwadjo towe hapvo. Sha yao mapesa ya shama. Yao yakantsi ya hule zombo. Yakantsi ya wahe nyumba. Kantsi ya wahe nyumba. Apvo le suala ndilo shele karine hula. Wanuzo pia. Na wala pvangu wantsu président wao. Ndja haraya, wanu ndja haraya. Yapvo président ngo ngaremba ndo, yapvo président ngo ngaremba ndo. No, kana ndo fanya mimi. Ndiyo watu, sha pvanu zina nza président. Wanu kaka mwa msadjani. Wo watu sirikali. Wo kana sirikali bana. Est-ce que wo wakana sirikali bana? Ezombo za kapvanu kauzirumia, waparo ndo na uzirumia, idja veve hantsi, kadja paro. Kinyume waka urenga we hantsi. Ni waka udja mlahelo kasa hao. Ewa. Salfan. So, haya ndo zilio zao lokasa. Nazi habari. Ni magari yalo Komori. Ewa, ewa, ewa. Mna gari tsole pvala rihantsi funge beni. Wende beni rapashia si sodja hunu rilahe isiwe Lokasa. Weyi nde shoferi yaribaliya, djo rilahe Lokasa. Weyi nde yadhwamini le beni, yaribaliya udja hunu djo rilahe misiwe Lokasa. Soyi. Ne djana koirwa Serja. Midi, pvala mi nganswali ya dhuhuri tsunu, usa urenge virage pvala fwayi yengo wendo. Tujua ngasi hahaya. Iho riliyo, mwona we magari ya. Bo hama nde heli mndru onao, osipale lwe ilu mara ya pvili. Juzi ro haridja ripvaheze mwananyasi Lokasa. Halafu ridja, rindimize koli zahahe, rihandjia hula, fanye formalité hahisa. Hendo ndjia ho salle d'attente, hende hambilwa ukana kuna udjo pashia ne polisi. Bon, harinika ze renseignements, haripara huna mwandzo telefoni, harieleza ze habari. Watru rirengeze telefoni zahatru, ridisi, hini wabisa, ba mfikira ka bado, le se président nde ndo kidisi wa telefoni. Shondwa wontsi pia wa telefoni, wapara, wateze accord, kayi mndru na pashia. Bon, ima polisi wadja mwambia kapvo riswamini, ba ndizo ya zisa mlango pashio. Yandzo ikantsi, plus tard 30 minutes. Halafu ino ndenda pashia, namla kana kana udjo pashia, mania wa kula décret yalawa ho ministère de la justice. Halafu ridja ripviri rifika to mdjini, ende rikantsi, Mngu djaaliya omdjini, kalazimu sise fikira hatru, holawa hunu tere ono mdjini, rihisa kana ngapvo no pvala lezitswa. Sha ho henda, e janibu ya pvipve djazi, ya pvili, iparana pvo masi yapvo, haina mndru akotekeleze fikira yahahe. Na nusu ngwambao na rentsi rishelewo pvo tasi, nusu ngwambao kana kaina ukiri na remera ndzida pvaha, mania ho mremo hakika tsi madhambi. Mana ngamdjwangaliya ze kaseti yo namna ya. Ikao nde andzi wata, wabolwa watolwa makatiba, Lokasa haya baliya, mdje mwone, randzi ndo mwando wa hijira wa inu, amani raitsaha hata wananyasi, Mhadju, Said Hamidi, Hasani Mbaye, Mshawasha, Masi, Wahima, wamba kana tsi ndo Mngu azirendao, kudja mbao, wandrwasha hao, wanaume hao. Maswile na Mahadija. Mana mdje sukiza mikao wandrwasha hao, wanaume hao. Mana wao udjo tengwe ndi djari hadisi. Wao wambao wandrwaume wao udjo tengwe ndi djari hadisi, rirenge décision hisa. Halafu wenda hula, walamba wandrwashe wandrwaume, wande wawareme mapvi malifidjo pvaka djakiri. Na mwende zanyu. Zinu ngezo ngazisikitisha izo. Sisi wandru kaonde rilo marengoni rilo na zinu ngo izo kali onye ndenge décision. Nende mwanamshe hangu, mshe hangu na mikana tsi ndiyo balfani. Wala kulli hali. Halafu rikandza rimwambieni, kana lelo inu. Nde mara ya pvili rakobala Lokasa ridje rimbahize. Ngamwona we beni iyo, iyo ipvaheziwe mashababi ya Mwandzaza, wadje pvanu. Na si ngarimlapviyaoni, ha wallahi billahi wa tallahi. Eka usiku wa lelo inu, pvwafanyiha mtezo pvanu. Wa mwanadamu ufanya mtezo pvanu kana ngwandzo yaziye Lokasa yapvo. Basi raye, yeye kana usiha, kana upvira haya mdjini. Ngarudjo mpvashe twasha hunu rantsi, ngeri djerende iyo, basi na izo ridjo kahamada sine mahakama. Afrika ndzani mshadizeni rondo nyo wananyasi kana nda nyula iho. Sheleka zize ndo djiri, zidja iho mtsidjo amba, bada fanya fanya nayi, badi fulana fanya nayi, karidja fanya nayi. Wo ndo kweli, parce que pvane kodo inu, he namna kaondo iliyo, ani yende idja daraja ikao, e maesha ngwandzo yalatsiwa. Sha ngwaona haki, ngamdjo na dhangaliyo wandru hamada wao, mndru dja Mhadju na Sani Mbaye no wandru hahe, mimi tsizamba, ngamdjo dja mdjo na urati, harumwa e kaseti inu mdje mzione, wao wandru ka maesha hawo yasa yahisa. Yahisa, halafu nilazimishwa waonika, Lokasa na Selifu na Abduraufu, wao wandru kao, ngwao majeni, maesha hawo ngwaenda nao, kwatsuhe maesha hawo, sha ngwatsuhe maesha hatru na sinao, wao wandru ngwandzo wazili yeyo, ya tsimpisha, kodo ya shama, rilo janibu mbili, nyinyi ngamdjoka ngami ngami nda mi na Lokasa. Lokasa hadja rimene, kodo nda mi naye hata hadja rimene pvanu. Hadja ngwandzo apashe redjo makazini hahe. Yapvo na mrintsi Lokasa munihimile mimi. Ze mwana sikiza ngo nda mi na mimi Alfani na papa na ndo hahe. Sha le hodja waziye Lokasa, wallahi billahi juzi wapviri amani. Sha le Lokasa ndo mkinishiha, wallahi ngamdjo shaze maiki Mwandzaza. Edi ma nakandza nimwelezeni pvanu wananyasi mlola msudjudo amba kana rifanya nayi karidja. E subira rifanya, she imani rifanya, Bali ye gendarmerie, ne polisi, ne mahakama, pia ngwazidjuwao. Ba hata leo linu ngarimwambiaoni, djana rende rikaurenga ye main-levée yahahe, basi ri wahundru ngo misika fungala ngwapasha wontsi pia pvo. Si wahundru wo affaires étrangères. Hari pvala wakautsaha ndo watsahe ministre des affaires étrangères yadje yaziye Lokasa tsena tsipashiye. Waruha pvo tsena, wondo ha colonel. Pvanu riri ngasi opareni ngaridjao, ritelefona ndo kana pvanu wapva colonel. Sha yo ketsu rampeshe. Mimi Alfani, hakika namna karuzi na jazibani zinu wajini. Tsidjomba Mungu, wake mndru afanye bêtise pvo leo inu. Nde hadisi nakandza mwambieni, salamu alaikum. Ewa. Nde amani. Sisi ngaritsaho ye amani, si rapashe Beni udja hunu ngaritsaho ye amani. Sawa sawa. Sarumu ye amani. Sarumu ye amani, si rapashe Beni udja hunu. Nde amani, ndiyo ritsaho. Avion ya kantsi ya. Ede mze. Ede mze. Ede mze kwezi. Ede mze kwezi. Ena mwangaleza zidi ya. Ewa. Manda inu pia kahumsaha. Ede pase wa hoto. Hele zego za loa. Zwe kadjala. Valiza tsela hule. Nyinyi hao. Nyinyi mwapashe Beni hao. Ewa. Si ngarombo Mungu yapashiye leo. Sheka kadjapashiya leo. Itswa urendeha, ngazidjo urendeha. Zitswa zatsolala hao. Ewa. Mtsongonele zengo za loa. Mtsongonele mwananyasi lelo ya roho tsi djuvanu ya wasuse walo ilo kwa benzi. Mniko wakala hao. Otere hunje lusema djo suka leo inu. Mkabala wahatru no wananyasi watru moja wezi wa hunu. Wananyasi wa Mwandzaza. Kaudjiliza kudja hunu leo. Heni ladjo mparisa hunu leo. Na madharau reka ndaye ne polisi. Zaye dju hama djo suka leo. Ngapvo mvua nyindji nde mana mdru onao heli ravaya. Na chance ya pare hani ya karidja hundra hata mna inyama, hata inyama amba karidja shihundra hunu leo. Nadjuwa amba tsi djao wala djao. Iyo nde chance ya mdru. Marahaba mendji. Ewa. Ewa. Live tsarumwa internet. Ashe bala rikaoneze kamera. Harilinda weekend. Katsibuza ni djuma. Mwana wana hima. Himine nani? Apache. Hein? Apache, Nadrof. Bwana harusi. Ni bwana harusi ndo mwana. Sasa tuanzie tsi ndiyo. Saidi. Ni bora mbelizi. Apvo yo 4 heures. Muda ula dju, mwa Henry. Mrambe mba habari. La Catus. Wow! Mana rishanga. Ritsoshangaya. Balifa, pvanu rishangaya. Ngendao. Ewa, apvo tsena tsikandza nambe tsena bo Toto Musa. Kaze juhudi zanyu zontsi pia, pvanu pvahanu hakika renge disi yatru juzi. Bundjilio lahatru lesi nondo wala tsena, na karina ufanya tsena. Wo, na pvo tsena kangwari tsahao, kawari para mabundjilio. Karina henda, wo, shitsonga rende la tsanganya mbazi mara sina fanye hama hadisi, be kaundo adjuse bambao. Wangu mizo nutsahao, wandru hangu déjà lona mamise hangu déjà mihono hao ngepvao. Tsidjwandza ufanye juhudi zahanyu, pvanu na mezi miraru pvanu, une raison. Mwandzo ndjuse meli dingo pvanu ili. Ewa. Marahaba bo bamana. Marahaba bamana. Ndjuse meli mala dingo. Saha wandru, basi. Ala lezembe, ayi, rukere la lezembe ri. Ayi, pembele la lezembe, ayi. Ewa. Tu interfère. Ah, sasa kwa hangu. Interfère hangu, ndo sika kareje ziwa nitoshe mdzimani mwe yafi ba. Ile hangu. Upvanza mandru wo watso katsa rimwe beni. Kasina problème. Kasina la koli, là-bas. Kasina 4 heures mwe ndu. Amina 3 heures 38. 44. Bwe kasikatiyo, mdaro zenyu, bwe kasikatiyo. Ewa. Upande boshera babu, mpande shaitwa. Pake kaza tenu ikomo. Rawandza, rakawadjaza, udjo pasiya leo. Andra, andra, kaidjaja. Ya hindri. Ramba kana harumwa mezi miraru mwandzo, ngarandzo. Po, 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 ndzo sona nyumeni. Ila sariba Sedad. Ndo Sedad ya sarenge ila. Shangaye kaka mtsona wanu wendji ba mi na wazia. Amba leo ntsuandza dahasha. Ngena leo, juzi ndjaka hunu. Sasa amba leo ngamdjo, leo ndje ntimize mna shughuli leo. Ngurenda zipvire helini. Tsona tamba antsu. Be bahati heli pvirao. Na pvanu ye beni yo djuka idjaza wanu ya usha mi na wazia. Tumna mketsi muninde. Kasi pvanu kasi hashiri. Ngo filme. Kasi hashiri, kasi pvanu kasi hashiri. Rizidjiri yo, rizipangwa opia kasi hashiri. Kasi makini. Kasi makini, ndo walindao. Awali kubana mbio sozia. Yunda zidjo paro djozia. Katsina omau. Sina sima. Makini sima ngaro walindao. Lomba ka mapvirombe awo ngarambao, si wananyasi walo pvondze, washindi wakeneshe imani roni sho wate makini ya manasi. Uno no wotsi fidjo na baba haba ya ndziani ya wima. Wotsi fidjo. Fikira ma ni zabari za kumasi, kabala kanza ke wajifumu wa mada ho, wajinga mada ho. Azijuka zwa filiba. She imani, risubiri ya mabiri, ya one, ya bari zendao, walio mpira wendao. Wanadamu wao wabaini she wabakia ndrongo ndzima. Yuka uhibu swafi, ndado tsa mdzima mdjini, tamani mdzima imwona hata kamkamwona. Yende ba ndrongo ya bakia wananyasi wao. Yuka ndo tamani mndru mdzima imwona mbapvi djau ya heli hata kamkashindo mwona. Yende ba ndrongo ya bakia. Déjà c'est comme ça. Oh, tsanzi wana ma. Tsaona lira vaini nyuvuwa, ilo wa mwanisa. Vidungu, neli djeri wonese. Watwania, djeri wonese. Ya, djeri wonese. Kama mwe. Tsina ziza. Ndizo ngasi ya haya, baada ya mve idjao, yo lokasa djoka upashia. Zipvanga mihaya ndiho ndiyo. Ona. Ngamwonao le tengo sa ilo, la Mbalia. Ndele gari la Balia Sudi na Mpwemo. Sawao. Hahe. Ngamwonao le tengo sa ilo, la Mbalia. Ndele gari la Balia Sudi na Mpwemo. Sawao. Ewa. Wadja warandre kuti mheme wa roha, ndjanda kwa kodjuna, fanye hazi tsena. Ewa. Halafu tsende Moroni tsehana. Mheme hadja dano wananya, ngamdjo tanyisedja, nitiye bangili za kihali. Ewa. Unaweza kwenda mina mkoko ya za mdadja hangu. Ewa. Nivaye siri na siri. Ewa. Hapa ingeni mana kutoena zili hakuna mheme. Ewa. Oyi Ismaila Hassan, yatwawa emwezi 2 ya mwezi wa tsumu, hata leo mwezi 30, Mngu amwaswilisha hao. Neke udja mnono, djo runde wanono kambwa rende. Ngodjo lolo wana kambwa rende. Allah. Kana thamani izo Mngu akaure, ridjuwa ka Mngu djo renda ndjema. Ewa. Ewa. Sawa. Ewa. Ewa.